бөтмәне. Ә минең бөттө шикелле. Бүген иртәнсәк больницаға һыҙҙым. Әйе тиң. Әйе. Бара торгач, бер машина тура килде. Әйе тиң. Әйе. Ишекләрен астылар, хәерле көн, фәлән түгән, дип утырттылар, в общем. Утырдым. Киттек. Бара торгач, ике кыз хатын басып тора. Шундай ямьле йәйге көндә туфлиләрен салгандар. Шул ирмәкме? Ирмәк түгел. Бара торгач, бер джентльмен басып тора инде. Эсе сыккан, сигарет авызында. Уныһын таныдым. Тукта, һин миңа әйт әле ул. Ниңә мин һиңә быны һөйләйем? Һөйләгең килгәнгә. Юк, Айгөл, мин бит вакытта уздым. Әгәр сразу гына әйткән булһам, син йөрәгең яралыр иде. Әсәем кайттымы? Әсәемме? Уны әйтмәделәр, кайдан аңладың? Күңелем һиҙә ине. Ҡайҙа ул минең әсәйем, ҡайҙа? Әнә, әнә, әнә тегендәләр. Эй, бар алабу, килегеҙ! Күңелем һиҙә ине. Сизә, сизә. Ҡайҙа? Әсәйем! Йөрәгем өҙөлә бит инде. Һин ни итәһең икән? Ҡурҡам юҡ, ҡурҡам бит. Бас, бас. Рәхим итегеҙ, иптәш, рәхим итегеҙ, ханым. Яҡшы, яҡшы. Ниндәй гүзәл тәбиғәт. Мондый тәбиғәтте минең ғүмерҙә лә күргәнем юҡ ине әле. Белиссимо. О, һеҙ Йәғәфәр Моратшин? Юҡ, киреһенсә, мин Ҡәҙерле Ябағай. Айгөлем ҡайҙа? Ҡайҙа минең Айгөлөм тимен? Мин бында. Иҫәнме? Ҡыҙым. Балам. Бәләкәсем. Был һинме? Һин. Һин. Үҙ һөйәгем. Үҙ йәнем. Үҙ балам. Был көндәрҙе лә күрергә насип булған икән. Балам, бауыр ярым. Һин аста карточкаңдағы кеүек. Ҡыҙым, ниңә миңә әсәйем тип өндәшмәйһең? Өндәшермен. Көнөнә мең тапҡыр өндәшермен. Әлегә нисектер әйтеп булмай. Һин юҡ саҡта мин гел генә әсәйем ҡайҙа, әсәйем тип кенә тора инем. Әсәйем, һин табылдың, табылдың. Әйттем бит. Донъя ҡара урман түгел, әйттем бит. Ричард Галлин кил, минең әсәйем менән күреш. Беҙ күрештек бит инде. Тағы ла күреш. Ричард Галлин. Был минең әсәйем. Әсәйем был. Ричард Галлин минең дуҫым. Ярай, балыҡты ҡарарға кәрәк, киттем. Теге хатты беҙ уның менән бергә яҙғайныҡ. Хат тиһеңме? Эйе, хат һиңә атап яҙылмағайны. Кешелек донъяһына атап яҙылғайны. Бер йыл тулғас, хәбәр тәки барып еткән. Эй, ҡыҙым, хаттар бик оҙаҡ йөрөй. Бик оҙаҡ йөрөй. Йыш ҡына бөтөнләй барып етмәй. Ҡыҙым, ул киткәндә кескәй бармаҡтарымды тырпайтып, тәҙрә аша мине саҡыртып ҡалғайны. 13 йыл буйы ошо бармаҡтар мине саҡыртып торҙо. Нисек аҡылымдан яҙмаҫ икән мин? Сеньора Зөлхәбирә, тынысланырға тырышығыҙ, сеньора. Тынысланам, тынысланам. Юғиһә, баламдың йөҙөн күрә алмайым. Бабайым, һин ҡайҙа? Әсәйем ҡайтты! Урман, таулар, ишетәһегеҙме? Әсәйем ҡайтты! Зөлхәбирә! Бәләкәсебеҙ! Зөлхәбирә! Иҫән! Бөтөнләй иҫән! Ах, ошо аяҡты имгәк! Ағайым, ҡәҙерлем, берҙән-берем, бына һине лә күрҙем. Һин шулай йомшаҡ, йылы, шул ағайым. Үҙем шул да, аяғым ғына яңы. Аяғың да шул. Мин уны фронттан алып ҡайтҡайным, һиҫкәнгән кеүек. Түҙмәй алай. Өҙөлөп ҡалған аяғымды онотһам да, һинең тураһында онотманым. 13 йыл буйы һине онотманым. Күңелемдән сығарманым. Һине үлтермәнем, юғалтманым. Һин юғалырға тейеш түгел инең. Юғалманым. Юғалып табылдың. Берәү юғалды, икәү табылды. Мин самалайым, Йәғәфәр Моратшинды тип самалайым. Сеньор түгел дә, йәки әйе, мин Йәғәфәр Моратшин булам. Мин Пиккио, Карло Пиккио, Итальяно, Милано, коммерсант. Бына һеҙгә визитная карточкам. Эй, карточкамды ҡуйып тор. Ағайым, ҡыҙым, был Карло Пиккио, минең ирем. Яҡшы кеше. Беҙҙе нисек ҡабул итеү һеҙҙең ихтыярығыҙҙа. Беҙ Италиянан, Миландан килдек. Күпкә түгел, аҙға ғына килдек. Нисек инде ул аҙға ғына? Нисек инде ул күпкә түгел, әсәй, нисек инде? Эй, ҡыҙым, был яҙмыш. Быны үҙгәртеү беҙҙең көстән килмәй. Ҡуйып тороғоҙ, ҡуйып тороғоҙ. Бөгөнгө шатлыҡлы күңелгә ҡара шөмлә төшөрмәйек. Йәшәп күрәйек. Әйҙәгеҙ өйгә үтегеҙ. Айгөл, бар, бар, бар. Ас ишекте, бар. Әйҙә, өйгә керәбеҙ. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә. Эштәр шулайыраҡ икән. Итальян, Милан, коммерсант. Милан, Итальяну, коммерсант.